Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan imam termasjid di Al-Quran. Ini yang pertama media rabah yang tertib ketung nang iman jemuan yang qada qadar jirukon di permuai dan jirukon iman wajar jeng khaymun yang mana jay pindah mahal ketung nang kolka ruka rukon jemuan buun dan bayi awi iman jemuan yang qada qadar wajar khai ta jay iman penyelin khai ta jay iman penyelin. Chúng chỉ cần rung lắc đồng bay ở iman chúng mới đồng cơ đo và đo dương miền lệch nặng bình lĩnh chúng ta chưa được buôn và cả thống thống thì muối chưa nâng elmu của Allah subhanahu wa ta'ala mà nên là vậy vậy thì nó cả là trong cả đâm của Allah subhanahu wa ta'ala trong tí bí cứ cái cắt ra của Allah subhanahu wa ta'ala thì bấy cứ cái chế tình là trong của Allah subhanahu wa ta'ala hay nâng tí buôn គឺការបង្កើតរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យអ៊ីម៉ានរបស់យើងមានលក្ខណៈពេញលេញយើងត្រូវជឿលើបួនប្រការនេះហើយក៏យើងបានដឹកដែរថាទន្ទឹមនឹងយើងជឿលើបួនប្រការនេះយើងត្រូវជឿថាអ្វីៗទាំងអស់ដែលកើតមានឡើងដោយមនុស្សលោកគឺដោយចេតនាចង់របស់មនុស្ស បានតែយើងជឿថាអ្វីៗទាំងអស់ជាអ្នកអល់ឡោះជាអ្នកកំណត់ក៏ប៉ុន្តែអល់ឡោះក៏បានដល់ជំរឿដល់មនុស្សលោកក្នុងការអនុវត្តនៅទង្វើផ្សេងៗនៅក្នុងជីវិតលោកីយ៍នេះអញ្ចឹងប្រសិនបើគាត់ធ្វើល្អគាត់នឹងទទួលបានល្អទទួលបានឋានសួគ៌ប្រកបប្រសិនបើគាត់ធ្វើអំពើអាក្រក់គាត់នឹងទទួលបានអាក្រក់គឺឋានរូបនៅថ្ងៃបរលោកឬថ្ងៃកិយាមាត់ អញ្ចឹងយើងនៅមានសំណួរតទៅទៀតថាបើយើងជឿជាមួយនឹងបួនប្រការនឹងហើយជឿជាមួយនឹងកតរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាតាអាឡាហើយតើអ្នកដែលធ្វើខុសគាត់អាចយកការកំណត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាតាអាឡាមកធ្វើជាអំណះអំណាងដើម្បីការពារនៅទង្វើអាក្រក់របស់គាត់បានអត់បានទេថាបន្ទាប់ពីគាត់ធ្វើអាក្រក់ហើយគាត់អួតអាងថាគាត់ធ្វើអាក្រក់ដោយសារតែអល់ឡោះកំណត់ចង់ឲ្យគាត់ធ្វើអញ្ចឹងតើការសួរបែបនេះ ត្រឹមត្រូវឬក៏មិនត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងចម្លើយរបស់វាមិនបានទេយើងត្រូវមានជំនឿយ៉ាងច្បាស់លាស់ថាអ្នកដែលធ្វើខុសមិនអាចយកការកំណត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាដើម្បីធ្វើជាអំណះអំណាងក្នុងការធ្វើនៅកំហុសនោះបានទេពីព្រោះអ្នកធ្វើខុសពេលដែលគាត់ធ្វើនៅកំហុសនោះគឺគាត់ធ្វើដោយជំនឿរបស់គាត់ផ្ទាល់គ្មាននរណាម្នាក់បង្ខំគាត់ឲ្យធ្វើនោះទេ ហើយគាត់មិនបានដឹកមុនថាអល់ឡោះបានកំណត់ឲ្យគាត់ធ្វើអាក្រក់បែបនោះដែរពីព្រោះគ្មាននរណាម្នាក់អាចដឹកមុនថាអល់ឡោះកំណត់ឲ្យគាត់ធ្វើអ្វីនោះទេអញ្ចឹងគាត់គួរតែចេះរឹងទៅធ្វើអំពើល្អដើម្បីទទួលបានល្អហើយគាត់ជៀសវាងអំពើអាក្រក់ដើម្បីកុំឲ្យទទួលបានបាបកម្មនៅថ្ងៃកិយាមាអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានមានបន្ទូលនៅក្នុងកូរ៉ានថា วะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบูวะดาบันไดทาให้คลูนมะเนะมะเนะมันบ่านดังทาอะไวดาพวกเกนึงตตุลบ้านในថ្ងៃสายมื้อเลยจังอัลเลาะห์ซุบฮานะตะอาลาบ่านปฏิเสธทาគ្មាននរណាម្នាក់ដឹងថាថ្ងៃស្អែកនឹងមានរឿងអ្វីកើតឡើងនោះទេអញ្ចឹងអ្នកដែលធ្វើអាក្រក់គាត់មិនបានដឹងថាស្អែកអល់ឡោះកំណត់ឲ្យគាត់ទៅធ្វើអាក្រក់ទេ ហើយគាត់ធ្វើអាក្រក់ដោយចេតនាចង់របស់គាត់ផ្ទាល់ដូច្នេះគាត់មិនអាចទៅធ្វើអាក្រក់ហើយគាត់ថានោះជាការកំណត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានទេតើគេអាចយកមកធ្វើជាអំណះអំណាងបានយ៉ាងដូចម្តេចកើតបើប្រការដែលគេយកមកធ្វើជាអំណះអំណាងនោះជាប្រការដែលគេមិនបានដឹងនៅពេលដែលគេចាប់ដើមធ្វើនៅប្រការនោះអល់ឡោះបានបញ្ជាក់ពីពីមិនត្រឹមត្រូវនៃអំណះអំណាងនេះ
đại bản tu rồi bỏ lọc hà أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن wa in antum illa takhrusun min ta puak ne da ban thua syirik ning nje tha prasan ba Allah min chetana puak jeung prom teang dong ta roba jeung min thua syirik nu lae hai puak jeung ko min ba dak chbap han leu prakar na muoy nu dae doy khnie dae puak ne chumnon mun puak ke da ban patisat rohot to ta puak ke ban phluk rochiet nei tamakam roba jeung a Muhammad cho sradai cho tha ta puak neak mien chumneh dang avai dambei banhan jeung dae re te puak neak mon mien avai krau pi ka sman nu te hai puak neak ko mon mien avai krau pi ka kohok nu dae cheung Allah subhanahu wa ta'ala ban bacheak prab nu knong ayat ni tha puak musyrikin puak dae Allah sap puak dae Allah dak knong neraka nu ve ban nei ye nabi samnai nang nhiệt tham ấy, vì ta bảo Allah trong nó vì mình thôi thì bậc cả sẽ định, bảo Allah trong nó vì mình thôi thì bậc cả trọng, thế nhé, chứ mà Allah Samata nó mà prata, đòi xa tại ai nhiệt gì chân hái, ban gì dừng đặt toàn là cảm này, chân ai nâng này gì chân là hốt to tập lũ nó chết này toàn là cảm, rồi bảo Allah Samata nó ta đã tự bản thân luôn ta, ô anh này gì nó khâu đó, thế nhé, chứ mà Allah Samata nó ta là ban tại đi sai căn nét đặt phương bản đi, co mình ăn ruột luôn này. Nên là thôi bạn nếu có mình hát rút luôn rồi này dân dân trâu thì dư cho căn nét đẹp phơ nơi cùng học đôi vô ca bởi nét đẹp phơ bá có nét phơ bá bạc cắn đôi vô ca cùng nó bỏ lót vô chiều nàm ná cái nông ca phơ bà ca khó nông ta hai đôi với bạn chỉ nét mình prôn phơ nơi bà ca đại trầm trâu đôi xong hàng khá ông lót mang cùng nó phơ được chứ nào vì bố ca mình đang mụn nơi ở đây đang nâng cả miếng một năng cao miền tầm vừa rồi bọn nhé vì mình miền yêu khó khăn nha nụ tê rồi miền cao vừa lo nâng vừa cọc bạn ấy thả dân trân thì dễ thả rưu mà o nâng rưu ở trọc đang nâng cao lan xong rắc nên ảnh cứ chỉ rưu đáy ác cũng bằng nha các bạn đăng kỳ còn ta hãy thả với bạn chỉ nhé mình tầm vừa lo bài chỉ tầm vừa cọc rồi hãy bài chỉ trâu và căn thác đòi xa tao lo cũng nọt trong mất bằng mình tự dụng mà mình tự phương bờ lõ hai tháng Allah cũng nói là phương bờ lõ tụi mình thế nhé chân dương miên trùng rừng nơi trùng phương mục bà dương tha ta phương bờ lõ rừng quá thớ à cọc chứ là ao trùng rừng bà dương hai đứa chân này hai tên Nabi sallallahu alaihi wa sallam ban prab tờ sahabat ta cực nghe trái bán kê sở xê cầm nắp gần ai hoa kê nơi trong thang xuống nâng thang ở ruộng sahabat bạn xua thẳng anh chân dân mình bưng ai lơ ca xa xe nụ hai dân bọc bọc cho tụng vợp xe dưới rứ Nabi dân sallallahu alaihi wa sallam của bạn trai thật là i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la anh chân nó không hạt đến gì mình sahabat gặp chung ngọng nếu bác đại Nabi dân sallallahu alaihi wa sallam mình bằng tu thẳng ha mình bảo sát thẳng mình trai ban Allah cắt ra hai chỉ sạch tha trai cho than xuống rưu cơ cho than ở ruộng chân nó bây giờ lưu bạc nước sao hả bạn có ban xua Rasulullah hay ra Rasulullah bởi chân chân mình chân bạch phở bờ lõ đấy mình chân bởi chân đặt cho than xua rưu cơ than ở ruộng đấy chân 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 bạch phở bờ lõ đấy chân bưng phải giờ vây đạo Allah cắt ra tới mình ruột bà dân cho lòng quạt ra ở lõ cứ lõ ấy lòng quạt ra ở lõ cứ lõ hay chứ là vì dân sau lòng lo hoài lấy gì bà sẵn bàn trai ta là ớt tê mình hai tê cho bộ nét phơ ẩm bơ chọc phơ tùng vơ xem chọc lõ ở lõ nâng ở lõ ạc lõ ở lõ nâng ở ạc lõ kia mà lù phà côn lùn mù yết xà rút lì mà phù liệt bò là hù tê cho bộ nét phơ nâng ẩm bơ chẳng lại chọc cục nghiên nâng sầm ruột từ tăng ở vây đại ban bằng cao sầm rạp của kỳ chẳng dương mình ban đăng tha
អល់ឡោះគាត់ត្រាស់ឲ្យយើងអស់ឬក៏យើងអត់ត្រាស់ឲ្យយើងអត់ត្រាស់ទេអញ្ចឹងយើងមានតែសុំពីអល់ឡោះស្បានអូតាឡាហើយខំប្រឹងប្រែងធ្វើនៅអំពើល្អអញ្ចឹងអល់ឡោះស្បានអូតាឡានឹងឲ្យប៉ះឡើយយើងពីមកយើងអត់បានដឹងទេអញ្ចឹងរឿងអីដែលយើងកំណត់ថាអញ្ចឹងអល់ឡោះឲ្យអញ្ចឹងនរកាអញ្ចឹងអញ្ចឹងទៅធ្វើអាក្រក់ទៅយើងមានដឹងមុនណាស់ហីអញ្ចឹងហើយបានជានប៊ីយើងសឡូសាឡាហ្វ្រាំងទៅសាបា
tha xù cái nhé chứng là bây giờ sao sao mà ta Allah nâng sầm ruồn tùng vơ bao giờ tôi ta mà với cái quạt tràng chứng là sân bao giờ chỉ nét là cho tha xù hay chỉ nó để cho tha xù giờ nó cho chất vừa vừa lỏ tôi thì bận bận bờ giờ cho chất vừa vừa khóc bao nhiêu ra than nó rúng hết chỉ cần lại bao giờ thế chứ than nó chỉ cần lại bao giờ giờ như chỉ cần nét đại phơi nơi cùng họ đòi vô ca cùng nó bỏ lo phơi chiều nằm nằm trong ca phơi bờ ca khó nuốt há pro sân bờ nét trong phơi đồng nào từ mà cả của địa họ hai lâu đại tây phơi đồng nào từ lúc miền tây lâu lâu muốn bị ba miền ca phơi khai ai muốn tiếc xuống miền sao đặc biệt ta dừng được chơi rồi dừng mùi nặng nghe nhé chiều thì họ cũng đọc lâu đại dân tây phơi đồng nào tới nè khi bàn tham miền tây lâu ai từ đó có tay bao giờ có kia bạn ta phơi muối và ba miền ca phơi khai tam phơi phơi muối tiếc xuống hai miền sao đặc biệt số tha dân chơi rồi dừng mùi nặng dân bà con chỉ chơi rồi dừng phơi ta xuống đây chính đôi khi nè cái tôi nó từng vừa lo từng vừa rồi nè chính cái prap dân làm lâu nít lâu từ than xuống lâu nít từ than nổ dân phơi ông bơ nít nâng nón này từ than xuống lâu ông bơ mùi nít nâng nón này từ tán than nổ chính dân chơi rồi bữa sáng ta dân chơi rồi dùng bữa rồi ấy bè thì dân chơi một canh ha Allah cũng nói là dân nung mình bên chị cá tâm tư được tiền nung mùi chính prap bất prap cọc này nét mình chơi rơi vô lâu thì mùi phải đem mình miễn sử dụng hiện một tỷ hai trái bán cầm nó vô chơi rơi vô lâu nó đầy và đây ta dưỡng hợp chơi rơi vô lâu đem hợp miễn sử dụng hiện tỷ tại sao ấy đưa ra dưỡng trong bán sốc tam lời nhưng chân rương ấy đây dân mình tới tam hạt lâu đem hợp sử dụng hiện tới rồi hãy thả ở lâu cầm nó tử thế nhưng dưỡng bài kia chơi rơi vô lâu để xuống lâu để ôi thơ đôi xe mai dưỡng là lâu đi ô tô phần linh chạm chạm tàn lơ mà nhân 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 gặp kẹt mũi ô thì họ chân thì ta tàn lơ nó phần linh chạm rồi nhân xua ta dơ ta tàn lơ nó thì ta bắt tới nhưng có chưa rơi dốc lơ này rồi cực kích ta rốc lơ này rồi ông yến phần linh nhân đi đôi chân cái nhé nó đôi chân mỗi tiền dân như dưới ta căn nét đẹp phơ cầm hoa một tiết hà và sân ba kê ao nét nở ca nghiêng phì càng nghe mũi miệng bạc hai chán càng nghe một tiếng miệng bạc hai tịch chứ chơi rơi vô mùi nào bà con nát thì bà con chơi rơi vô à bạc hai chán này mình là chú tự vô bạc hai tịch cái nhé bà sân bà dân vô anh vô tịch lên cái thai dân mấy thai dân nó chú ngay nhé cái thai dân nó chú đối chứ này chứng hai đầu vầy và xâm rạc năng bạc hai dân bà chơi rơi vô bạc hai đó phần tay riêng phơ ông bơ lo ông bơ ạc rõ nè nóng y bà đát nè hai cái bàn thì dân tự phơ ông bơ ạc rõ rồi hai tháng ở lo chì nè còn tra ở dưới tháng dân phơ ông bơ ạc rõ chẳng thì nhé chẳng biết mình trầm trừ một tỷ mùi tiền dân cái gì ta căng nhẹ đại phơ nơi cầm hoa nội tiết tà nơi bê nẹ miên chủng ngư ở bầy mùi nóng thua rồi bỏ nẹ nẹ nên xoay rô bê đâm bay phía bàn hai nẹ không ấp trom của cô rô ca bị bàn cảnh lái đôi chị ca về cắt rưu cơ rung chiên lưu vinh nhanh năm chị đàn cho hai đà vầy mang chị nè mình phơ được cho nông chồng cô chủ ngư để miên được cho nông chất bỏ nè đòi ca phơ nó cầm hoa chủ cổ nốt bạn này thả và sân ba dân miên chủ ngư nó không luôn dân tay ta xoay rô ca chị bàn xoay rô bệt bệt tốt bấy ai tôm nơi hạ xem xe có trọng này tôi phải khuyên cho nàng rất là trọng này rồi sao ấy sao chăm chỉ cái nhé thân nâng lực vinh cho nàng rồi có trọng này bị bác cho nàng rồi chỉ cả việc cắt cái của bác còn nay dân sọc chất ở kia việc cắt đâu mấy ảnh
đâm bay dương trắng chia trên hai đấy ban chỉ dương chưa được không prang prang phơ mặt chỗ rô mặt chỗ bay cũng bay nhát đâm ấy chưa bay được nhiều bao giờ đây lại nên chúng ta phải bảo đảm với bay chỉ dương mình prang prang phơ đâm bay ở dương tụt bàn bờ thọ tụt bàn thanh sư bỏ lọt bàn thà lát tam rồi nhé ca phơ bờ lọ bao dương bay chỉ dương tận phơ bờ cọc hai bay chỉ cho bậc tam thá ông đó cùng nằm mà chậm nhé chứng vì mình trầm trồ một tí chứng à vậy là mình nó không chất dương này vì chỉ chủng ngư mới đây cái nhất dương trong phơ âm phơ ở cọc hai dương trong bậc tam thá ông đó cùng nằm ở chậm à nó vì chỉ chủng ngư mới đây cái nhất chứng riêng hay là bay dương chư không luôn nó bao giờ dương từ đâu bay rồi tham chi bàn phần ta chỉ mưa không chất bao giờ bay chỉ dương mình pro rỗ tham chi bàn nhé dương trời đấy bằng cả mỗi tiệt dương miên im anh cho bằng lo là proca à croc mình trời bàn cầm nọ hai chi proca đại Allah đi chọn thế tại sao phía bình lên này rahman của bó Allah subhanahu wa taala mà đọc từ này dương sai tập này sân chót tiết tâu nội đường nít dương đường lực vô màu nơi về cao tiết như sau đó làm bây bằng to mình đi làm bây dương to tiết chân dương sai tập này chót trong ra dương xâm tư học Allah subhanahu wa ta'ala xâm tư Allah subhanahu wa ta'ala tự tu vô amal ai bạc đạt bà dương hay xâm tư dương tự tu ban rahmat selamat barakat nâng afiyat sắp hiệp lo ayu vên nâng Allah subhanahu wa ta'ala tự tu vô amal ibadat bà dương hay nâng xâm tư Allah subhanahu wa ta'ala xâm tư ngu pertin nâng khan suhu bà dương nâng nông khai bà lo amin rabbil alamin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.